Beth sy'n dod i'ch meddwl pan feddyliwch am deallusrwydd artiffisial, dy. AI robotiaid, ceir sy'n gyrru eu hunain, neu efallai technoleg ddiogelwch. Nid oes un consensws yn unig o ran o beth yw dy. Un diffiniad o dy yw peiriant ymdeimladol sy'n meddwl ac yn ymddwyn fel person. Rhywbeth sydd yng nghanol y byd ffuglen wyddonol o hyd, ond diffiniad arall yw peiriant sy'n cyflawni tasgau a fyddai fel arfer angen pŵer ymenydd person i'w cyflawni. Ac mae hyn yn rhywbeth rydym wedi bod yn ei weld ers 1950 pan ysgrifennwyd y raglenni dy cyntaf ar gyfer chwarae gwyddbwyll. Heddiw, mae raglenni dy yn bodoli sy'n gallu curo chwaraewr gorau'r byd mewn chwaraeon cystadleuol, gemau sy'n llawer mwy cymhleth na gwyddbwyll neu go. Mewn gwirionedd, mae dy yn rhywbeth yr ydym yn dod ar ei draws bob dydd bellach. Yr enw ar y math hwn o dy yw Dysgu Peiriannol. Mae'n cynnwys technolegau cyfarwydd fel textiwr ragfynegol, meddalwedd adnabod wynebau, hidlwr pham a ragfynegiadau teithiau. Felly, sut mae Dysgu Peiriannol yn wahanol i raglenni cyfrifiadurol traddodiadol? Beth am i ni ystyried yr enghraifft hon? Os oeddym am ei gyfrifiadur dynnu llun o wyneb gyda raglen gyfrifiadurol traddodiadol, byddai'n rhaid i ni ysgrifennu cyfarwyddiadau manwl, yn ymdrin â phob cam o'r broses, a bydden nhw'n gorffen gyda un llun bob tro. Gyda Dysgu Peiriannol, nid dysgu sut i dynnu llun o wyneb y gall cyfrifiadur ei wneud yn unig, ond gall y llun wella dros amser. Gallwch hyd yn oed addysgu Dysgu Peiriannol i orffen llun o wyneb y gwnaethoch chi ei ddechrau, nad yw'r canlyniadau bob amser yn berffaith. Felly, sut mae'n gweithio? Mae Dysgu Peiriannol yn defnyddio algoritmau i alluogi'r cyfrifiaduron i ddysgu o ddata, cyflawni tasgau a gwella eu hunain, heb cael ei raglennu'n benodol. Mae Dysgu Peiriannol yn cynnwys tair rhan, y mewnbwn, yr algorithm dysgu a'r allbwn. Mae'r mewnbwn yn cynnwys setiau data a gorau po fwyaf. Gall y rhain fod yn lluniau, testuniau, deunyddiau clywedol, fideos neu fesuriadau. Yr algorithm dysgu yw'r athrylith wrth raidd Dysgu Peiriannol mewn gwirionedd. Dyma'r camau y mae'r peiriant yn ei cymryd i greu'r allbwn. Beth am i ni ddychmygu am ryw reswm ryfedd rydyn ni am greu model a all greu cacen i ni? Y setiau data fyddai'r cynhwysion ei offer. Yr algorithm ddysgu fyddai'r reseit, sef y camau sydd ei hangen i baratoi a phobi'r gacen. Yr allbwn fyddai'r gacen. Yn yr achos hwn, fyddai'r allbwn yn gacen cyffredin, ond gallai'r teilran neu optimeiddio'r algorithm dysgu yn dibynnu ar y allbwn a ddymunir. Enghraifft, pe bod ni eisiau gacen pinc, gallwn newid y reseit i gynnwys ychwanegu lliw bwyd. Pe bod ni eisiau cacen bert, byddwn ni'n gynnwys cam i ychwanegu sprinkles. Gyda Dysgu Peiriannol yn rhan mor fawr o'n bywydau pob dydd, mae'n werth cwestiynu ar gyfer beth mae'r algoritmau rydyn ni'n gweithio nhw wedi eu optimeiddio. Nawr, beth am i ni cael cibolwg ar y mathau o ddysgu peiriannol? Dan oruchwyliaeth, heb oruchwyliaeth ac atgyfnerthol. Mae'r rhan fwyaf o ddysgu peiriannol yn defnyddio dull o'r enw dysgu dan oruchwyliaeth. Gyda dysgu dan oruchwyliaeth, cyflwynir setiau data hyfforddi i system dy i ddysgu o beth sydd eisoes wedi'i gategoreiddio i'r hyn yr ydym yn ei alw'n dosbarthiadau a'i dagio gyda'r label cywir. Enghraifft, os oeddym am greu model dysgu peiriannol i ddosbarthu ffrwythau, gallem ei hyfforddi gan ddefnyddio lluniau o ffrwythau sy'n bodoli eisoes, ac sydd wedi ei dosbarthu yn ôl math. Ar ôl cael ei hyfforddi gyda'r setiau data hyn, bydd y model yn gallu nodi pa rai o'r ffrwythiau hyn sy'n cael eu cyflwyno iddo. Mae modelau dysgu dan oruchwyliaeth yn arbennig o ddefnyddiol ar gyfer dosbarthu, adnabod patrymau a thasgau ragfynegol, megis lleoli planedau tebyg i'r ddaear neu adnabod cleifion sâl.
Beth am geisio creu eich model dysgu dan oruchwyliaeth eich hun? Mae Google wedi gwneud hi'n hawdd ac yn hwyl gyda'i peiriannau addysgadwy gwych. Gallwch ddefnyddio'ch gwe camera i greu eich setiau data neu fewnforio lluniau. Ewch i wers Dysgu Peiriannol Universe Lab i cael syniadau ac arweiniad ar sut i ddechrau, ac efallai roi cynnig hyd yn oed ar un o'n prosiectau gwyddoniaeth Dysgu Peiriannol. Beth am i ni edrych yn gyflym ar y ddau fath arall o fodelau dysgu peiriannol? Mae dysgu heb oruchwyliaeth yn debyg i ddysgu dan oruchwyliaeth, ac eithrio nad yw'r data hyfforddi wedi'i ddosbarthu.